I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. Oh, I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. You unravel me with a melody, and you surround me with a song of deliverance from my enemies, until all my fears are gone. And I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. From my Delay. At ang kalor. Kalor, at ang kalor. Kalor, pati kalor. Kalor. Ano guys? Bawal kayo guys. Wala, sobra kalor. Nagatuloy na kalpig ng buhos at na kanong silo kayo patra kanong patra kanong rak-rak palagi mo na patra kanong nalalig mo na yung uyok. Talaga guys. Sudah main combo guys. Itu flying fish ya, lupa tuh. There are mini flying fish. Oh, flying fish. Oh, lupa. Okay. Selesai. Dan ada ripple. Boleh nanti guys. Ripple. Nagbuko na guys. Wow, masyat ato kanor. Kanor. At kanor. Una-una ni patani. Martaginak ni. Nagpaltip. Ganyan. Wandra kanor. Kawirin na to. Hindi ka na makunag na. Nagkama kasuwi na. Alright, ulit may buhol guys. Gutom na guys. Alas 7:32 na guys. Napuntas na kayo eh. May awag na may restaurant sa laon. Ano siya? Ano na Jerome Kabili niya? Shout out Jikab. Shout out ang Jeepers niya. Jeepers ka mo bakal. Shout out Jeepers. Shout out kang Jeepers. Ang baligya ay vlog artista niya. May inununan niya. Mercanor, shout out Mercanor. Shout out Odito. Odito Dorpa. Shout out ha. Shout out gusto masgol. Ang batang gulay. Ang Pax. Ang Pax. Satu dia menang menaikkan dia. Ayaw mo pangulungan menaikkan ya. Gue hilang. Dia hilang. Init mo guys, mo. Siya ng kamera guys ha. Kamera guys, kita yo.
vloggers personal. Ano na po, may ito ka mas G-Cup. Ayan, G-Cup si ito na. Shout out to the Alvin yan. Mark Alvin na. Batang West Mais. Talagang Gilo yan. Peter Sandoval. At ang Arvin. Shout out na na. Mamuklo. Mamuklo. Guys. I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. Oh, I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. You unravel me with a melody, and you surround me